At present, Department of Occlusion offers two graduate programs. One is a 2-year program leading to a Master of Science in Occlusion and Orofacial Pain. This program aims to produce leaders in occlusion and orofacial pain, whether in clinical practice, teaching, or research, and to provide opportunities for students to conduct research in basic behavior and clinical science in this area. Another one is a new 3-year international training program leading to a certificate of higher graduate diploma in clinical science in occlusion and orofacial pain. This program is designed to train dentists to become a specialist in occlusion and orofacial pain management. So we prepare dentists in the management of complex orofacial pain patients through a multidisciplinary approach. This training program offers an elective course for students who are interested in conducting a research in this field. Also, this program has been approved by the Royal College of Dental Surgeons of Thailand. So, those who have completed this program with research experience are more eligible in occlusion and orofacial pain. Our special clinical training. Students will have an extensive exposure to patients with various occlusal-related problems, as well as TMD and orofacial pain patients on a daily basis about 70% of the program duration. Students will be competent to perform a proper patient evaluation, including history taking and clinical examination, diagnose and treat orofacial pain patients from a multidisciplinary approach. Students will have extensive training in diagnostic radiography and MRIs for the head and neck area, computerized dental occlusal analysis, electromyography, and diagnostic injections. Treatment modalities commonly used in our clinic include various types of intraoral appliances, physical therapy, Botox injection, pharmacotherapy, manotherapy, and lower-level laser therapy. We also provide a mandibular advancement device, or MAD, for OSA patients, and performed occlusal adjustments for patients with occlusal-related problems incorporated with a computerized occlusal analysis. Students will learn how to interact with faculty members, including orthodontists, prosthodontists, periodontists, restorative dentists, oral medicine dentists, as well as pain specialists, neurologists, psychologists, physical therapists, and surgeons to form the basis for establishing treatment plans and managing pain patients. So I do hope that students will enjoy their life and be proud of themselves after completing our program. There were actually many reasons why I chose to study the master's program of occlusion and orofacial pain at Chulalongkorn University. First of all, I think this program is very well designed since the masticatory system, in my opinion, is pretty complex, and all the components, which include the masticatory muscles, the temporomandibular joints, and the dental occlusion, like all of them can actually interact and contribute to the pathology of the system. So I think all of them, we should have the knowledge of all of this, and this program provides me the knowledge of all the components of the masticatory system and also the other aspects of the orofacial pain. So I can actually manage and treat the patient effectively by going through all of this. In the orofacial pain field of study, there's still a lot of new knowledge coming out
So I think it's very important for me that I can keep myself updated with the new knowledge and the trends. So that and this program provides me the critical thinking skills and how to assess the scientific evidence properly, so that I can choose the correct way to actually practice in my clinics. So I think it's very important that I get all of these skills so that I can learn by myself even after I graduated. In general, the atmosphere here is very comfortable. All the staff are very welcoming and all the professors are very kind and helpful. There are many patients coming here because it's one of a very few center of orofacial pain. So I got to see many cases, a variety of cases. So I got to learn a lot from the cases variation here. And the professors are really willing to give me suggestions. So overall, the atmosphere here is very comfortable and suitable for the postgraduate education. ครับก็จบไปสำหรับวิดีโอคลิปนะครับของภาค Occlusion เนาะเราก็มาต้อนรับอาจารย์เลยนะคะยินดีต้อนรับอาจารย์ทันตแพทย์หญิงดร.ปรางทิพย์โพธิวิรัตนานนท์ครับสวัสดีครับอาจารย์มะปราง สวัสดีค่ะค่ะค่ะก็จริงๆเรามีทีมอาจารย์ใหม่ของเรามากันทั้งหมดเลยนะคะมีทั้งอาจารย์ชยานิตแล้วก็อาจารย์ณภัสอาจารย์อุทัยที่ลาเรียนก็มานะคะเตรียมพร้อมตอบคำถามกับทุกคนนะคะทั้งทีมเลยถ้าเกิดมากัน4คนจะได้พูดคนละครึ่งนาทีเท่านั้นนะก็ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆวิดีโอค่อนข้างครอบคลุมมากเลยนะคะอาจารย์ก็แนะนำว่าทางบทเคี้ยวของเราอะค่ะคือทุกคนจะเข้าใจว่าส่วนใหญ่จะเป็นทำสปรินต์ใช่ไหมคะแต่จากที่อาจารย์แนะนำก็จะเห็นว่าเราคอนแทคกับหลายศาสตร์มากเลยไม่ว่าจะเป็น psychologist physiotherapistอื่นๆมากมายนะคะก็อยากจะให้ทุกคนที่สนใจถ้าเกิดตอนนี้ฟังแล้วมันยังฟังไม่ทันเนี่ยให้อีเมลมาถามได้ก็ทางทีมของเราเนี่ยตอนนี้เป็นแบบเฟรชมากแล้วก็พร้อมเปิดรับกับทุกคนแต่อาจารย์ท่านเก่าๆก็ยังคงอยู่ที่จะซัพพอร์ตพวกเราอะค่ะก็นั่นนะคะก็เป็นคิดว่าเป็นศาสตร์ที่น่าสนใจอย่างที่เราให้นิสิตของเราได้มากล่าวสักเล็กน้อยเมื่อตะกี้นะคะเป็นส่วนเล็กน้อยค่ะดีใจได้เห็นพลังเนาะจากอาจารย์มะปรางคือรู้สึกได้ว่าแบบ Occlusion จะไม่เป็นศาสตร์มืดอีกต่อไปอย่างนี้เลยเนาะก็นี่สว่างเงามาเลยนะคะหน้าผากเงากันเลยทีเดียว New Generation เขาเยอะแต่ว่าเธอสว่างสู้พวกพี่2คนไม่ได้หรอกเนี่ยยอมแพ้ได้ค่ะเขายังไม่ยกป้ายเลยมามี2หลักสูตรถูกไหมคะเป็น International Higher Grad Diploma เนาะแล้วก็โทปกตินะคะตอนนี้เปิดรับอยู่ไหมคะยังเปิดรับอยู่เลยนะคะยังได้อยู่เลยค่ะคือส่วนใหญ่ก็ควรจะเข้าใจว่าเรามีแต่ปโทใช่ไหมคะแต่ว่า Higher Grad นี่ก็เป็นหลักสูตรใหม่ที่อยากแนะนำให้ในผู้ที่สนใจเพราะว่าคือในผู้ที่สนใจในทางคลินิกอะค่ะถึงเราจะไม่มีวุฒิบัตรโดยตรงเนี่ยก็มาในแท็กของ Higher Grad เนี่ยค่ะก็ได้อยู่ค่ะค่ะโอเคค่ะขอบคุณอาจารย์มะปรางมากค่ะวันนี้ได้รู้เกี่ยวกับทั้งคือไม่ใช่ Occlusion อย่างเดียวเนาะทั้งเพนทั้งหมดเลยแหละแล้วรวมไปถึงน้องๆอีก3คนที่รออยู่ด้วยแต่ว่าไม่ได้แอร์ไทม์ในวันนี้เนาะนะคะวันหลังนะอยากเจอครับโอเคนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ